C'était un matin d'automne, quand Emma et Léo se croisèrent pour la première fois. Les feuilles, rougeoyantes de chaleur, tourbillonnaient autour d'eux, comme une danse fragile. Ils étaient tous les deux pressés, chacun suivant son chemin, sans se rendre compte du destin qui les attendait. Emma, un peu distraite, faillit percuter Léo alors qu'il sortait de la librairie, du coin. Un sourire gêné s'échappa de ses lèvres, et lui, avec un éclat d'humour, dit « Ce n'était pas dans mes plans, mais j'admets que tu es un joli obstacle. » Elle rougit légèrement, et un silence s'installa, juste un instant, avant qu'elle ne réponde. « Eh bien, je suppose qu'on peut dire que je suis tombé sur toi. » Il rit, un rire léger, comme s'il savait que cette rencontre n'était pas anodine. Ils échangèrent de quelques mots, comme deux étrangers se découvrant, et tout à coup, la ville sembla moins bruyante. Emma proposa un café pour se remettre de ce petit choc. Ils s'assirent dans un café tranquille, où les murs étaient remplis de souvenirs et de livres. Une conversation simple, mais pleine de complicité, naquit entre eux. Chaque mot échangé était comme une promesse. Les jours passèrent, et ils se retrouvèrent à chaque coin de rue. Parfois par hasard, parfois volontairement. Léo, écrivain, aimait lui raconter ses histoires, tandis qu'Emma, photographe, capturait les moments fugaces, ceux qui ne se répéteraient jamais. Ils se complétaient sans même s'en rendre compte. Les silences, loin d'être gênants, étaient pleins de sens. Puis un jour, sous un ciel gris, Léo lui offrit une rose, simplement parce qu'il pensait à elle. « J'ai écrit un poème pour toi, » dit-il en tendant le papier. Elle sourit, un sourire qui disait tout, et prit le papier. Les mots qui y étaient inscrits étaient doux, sincères, et parlaient d'un amour né de la simplicité des choses. Quand elle leva les yeux, elle rencontra les siens, et dans ce regard, elle lut tout ce qu'il n'avait jamais osé dire. C'était le début d'une histoire où l'amour se bâtissait sur des gestes tendres, des mots partagés et des silences complices.